Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Nüüd räägime Nõva Olevi kirikust. Me oleme praegu väga põnevas paigas. Teadupärast on selles paigas olnud kirik juba aastal 1200 ja legendi järgi on tulnud meremehed, jäänud paksu udu sisse, ei tea, kus pool on maa. Kuulsid läbi paksu udu kukke laulu ja nii said päästetud ja kui nad kaldasse jõudsid, tegid siia pühakoja. Arvasime kogu aeg, et ei teagi mitmes kirik see siin on. 1636 arvasime, aga siis tuli dendrokronoloogiline uuring, kus tuli välja, et selle kiriku ehituspalgid on langetatud metsas aastal 1749. Tõenäoliselt on kirik ehitatud 1750. Eriliseks teeb selle kiriku võib-olla see, et inimesed on pannud siia nii palju oma tööd, oma usku ja see on oma kätega tehtud. Kui vaadata, kõige ilusamaks me peame neid vitraase, mis on täiesti erilised, ei teatagi, et mujal pool oleks kirikuid niimoodi kaunistatud. Ilmselt kohalik mõisaproua on lastnud tuua, see on pergamentpaber kahe klaasi vahel ja need on säilinud aastast 1836 arvatavalt. Ja ka see puidust pits kaunistus, mis on siin altari kohal, et see on mõisaproua kätetöö. Kohalik mõisaproua armastas teha puutööd ja tema siis otsustas oma kodukirikut kaunistada niimoodi. Eriline on ka orel. Jälle siit samast kohalik mees, kus ta targama tahtis hakata oreleid ehitama ja Eesti nimega mees ei saanud olla firma omanik, siis ta oli pidanud maksma 100 vene rubla ja temast sai Gustav Terkmann. Ja see on aastast 1885, kui ta tõi siis esimese proovitööna oreli oma kodukirikusse ja see on sellest ajast mänginud. Ja praegu on teada, et tema tehtud oreleid on kuskil 7-8 Eestimaa kirikutes veel. Nad pojaga hiljem tegid oreleid Tallinnas, neil oli kuulus orelifirma ja neid oreleid on 14, kõige suurem on Tallinna Pühavaimu kirikus. Et jälle seotud selle paigaga. Need lühtrid, mis siin on, need on ka kohalikud meremehed on toonud oma lähedaste mälestuseks, tornikellad lähedaste mälestuseks. Arvatakse ka niimoodi, et meil on üks puidust rõngas rist, mida ei teata kuskil mujal. Ja see oli siin kalmistul, kuna siin on rannarootsi ala olnud. Siis ilmselt kui üks vana inimene suri, ei olnud parajasti seda materjali, millest teha siis seda kivist risti. Ja nii võeti tõrvane, kas männi plank ja või on see tammepuu isegi, nüüd ei tea täpselt, peame veel uurima, et ja tehti siis see rist ja see on sellest ajast säilinud. Seal on aasta 1836, et noh, ilmselt võis siis olla inimese 78 on seal all, et inimese vanus võib-olla siis on 78 aastat ja 1836. Aastal on siis see matus olnud. See oli meil siin kalmistul, aga siis ta viidi ära aega, et nüüd päästa seda ilmastiku käest uuesti kalmistul tagasi ei pandud ja nii ta on nüüd siin kirikuseinal. Kirik ise on saanud mitmed remondid tänu toetajatele, tänu projektidele, sest nii vana hoone, kui me arvame, et on 1750, ta ikkagi hakkas ju vajuma. Ja nüüd on saadud fundamentist kuni torni tipuni, on ta saanud uuenduse. Uus lautkatus, uus torni tipp. Siin on küll kõik vana uuesti välja toodud. Ja sellest on nüüd rohkem kui 50 aastat tagasi, kui oli vineeriga üle löödud kirik. Ja alles eelmisel suvel me saime raha, rändmeisterid olid meil siin tegemas ja võtsime selle vineeri kõik maha. Põrandal oli püssiplaat, seinte peal vineer ja see, mis siit alt siis välja tuli, on originaalvärv. Ja siis puhastati need seinad ära. Ja et me oleme proovinud võtta just välja seda vana ja et seda kuidagi esile tuua. Sinna ühele poole on meil jäetud palkseinad, mis on siis
aastast 1749 ja kui käega katsuda seal seda seina, mis moodi on inimesed seal nende sadade aastate jooksul istunud, käega katsunud seda seina ja nad on täiesti soojad ja igal palgil on oma hõng. Ja pärjad restaureerisime ära. Siin kõrval on mälestussammas, kui oli esimene mälestussammaste avamine 1928, siis on pärjal ka lint veel säilinud. See ei ole hetkel meil küll siin pärja küljes, et on nõuausklike poolt langenute mälestuseks. Ja vanadel fotodel on kaks pärga. Ilmselt teine on siis Kaitseliidu poolt annetatud pärg. Ja siis, kui meil on vabariigi aastapäevad pühad, siis me viime ikkagi nad sinna samba juurde. Ja tänu kohalikele inimestele on need nüüd korrastatud ja on jälle leidnud nagu uue elu. Ma kangesti tahaks rääkida selle kiriku ehitusloo. Kui oli põhjasõda, enne põhjasõda on peetud jutust ka eesti ja rootsi keeles. Aga peale põhjasõda kadus see vajadus ära. Ja siis olevat olnud siin kandis, vähe rahvast katk oli teinud oma töö, oli olnud üks hirmus mees, röövel, mõrtsukas ja ta oli otsustanud, et ta tahab saada lunastuse, ehitama kiriku. Ta oli maksnud meestele rahad ette, kes alguses ei tahtnud tulla ehitama. Oli maksnud kõik rahad ette ära, oli ütlenud, mehed, tulge tehke mulle kirik valmis. Enne seda oli ta löönud ühe toika maasse, oli ütlenud, et kui ma tõesti saan lunastuse selle kurja heaks, siis hakkaku see kasvama. Kirik ehitati valmis, mees tuli põlvites altari ette ja ootama, et kirikuõpetaja tuleb teda õnnistama. Aga vana kirikuõpetaja, kes teadis ta kuulsust, raamatud kaenlast tuli ukse taha, ta ei julgenud sisse tulla, sest selle mehe kuulsus oli nii kole. Suur võti oli väljab pool ja ta keeras ukse väljast lukku, viskas võtme järve. 30 aastat oli mööda läinud, kui see võti sealt leiti ja toodi siis juba uue kirikuõpetaja kätte, siis samamoodi, kes tuli oma kirikut vaatama, võttis raamatut kaenlasse, tuli ukse taha ja kui ta keeras ukse lahti, siis see mees põlvitas altari ees. Ütles, et aga ma ju ootasin. Mehe usk oli nii suur, et aeg oli peatunud. Siis jagas õpetaja talle armulauda, õnnistas, lunastas ja kui ta nad siis koos siit välja läksid, siis sellest toikast oli kasvanud ilus noor puu. Siis ma olete ütlen, et kui nii suure usu peale on üks kirik ehitatud, siis ta peab ju püsima. Ja kui on alati neid, kes toetavad, siis on ainult rõõm.